Цӕгат Ирыстоны аразынц ӕмӕ цалцӕг кӕнынц социалон объекттӕ. Куыстытӕм цӕст дарынц бӕрнон кусджытӕ. Тускъаты Таймураз мӕй алыхатт дӕр бӕрӕг кӕны объекттӕ ӕмӕ кӕсы куыстыты хӕрзхъӕддзинадмӕ. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй хъуамӕ конд уой афоныл ӕмӕ домӕнтӕн дзуапп куыд дӕттой, афтӕ. Абон дӕр ӕрзылд Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ республикӕйы районтыл. Йӕ зӕрдӕмӕ цы фӕцыд ӕмӕ разыйӕ цӕмӕй нӕ баззад, уымӕн ӕвдисӕн уыд нӕ уацхӕссӕг. Фыццаг объект Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг парк. Аивгӕнӕн куыстытӕ дзы дыууӕ къӕпхӕнмӕ гӕсгӕ уыдзысты. Ацы аз сӕ фыццаг. Базилдзысты уал, парчы дӕллаг уӕладзыгыл нымад чи у, уымӕ. Ӕппӕты фыццаг бадзӕбӕх кӕндзысты Терчы былгӕрӕттӕ, цъӕх фӕлыстытӕ фӕфылдӕр кӕндзысты, зӕронд нывтӕм гӕсгӕ сног кӕндзысты хъӕдын беседкӕтӕ ӕмӕ доны къанӕуттӕ. Дыккаг базилинаг объект ацӕргӕ адӕмы хӕдзар узӕлд. Июны дзы хуыссӕнуӕттимӕ корпусы райдыдтой рацарӕзты куыстытӕ, радих сын кодтой 67 милуан сомы. Ныридӕгӕн дзы баивтой бӕстыхайы сӕр, скодтой бетон. Аразджытӕ зӕрдӕ вӕрынц, бӕстыхай ноябрмӕ кӕй сцӕттӕ уыдзӕн, уымӕй. Судя по тому, что я увидел, какой-то этап был очень застойным здесь в плане работы. Поэтому надо вот тот темп, который вы задали, возможно, сегодня первый раз. Не, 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 мы до этого ну, тоже тут работали. Ну, кафель мы начали со вчерашнего дня. Я думаю, ускориться надо. С финансированием какие-то вопросы есть? Нет. Ну, тем более тогда. Амалхъомдзинады райрӕзт ахсджиаг фарстатӕй иу Тускъаты Таймураз йӕ кусӕг балцы рӕстӕг бабӕрӕг кодта къалбасы куыстгӕнӕн завод «Сигма Премиум». Аразынц дзы ног корпус, ӕппӕт куыстытыл схардз кӕндзысты 56 милуан сомы, дыууын адӕймагӕн та дзы уыдзӕн куысты бынӕттӕ. Потолки подготовили. Сейчас у нас лотки приехали, ждали лотки, полы поэтому не делали. Лотки заказали через Москву у немцев. Нержавеющая сталь пищевая. То есть уже должно быть как бы, ну, уже на уровне Европы. Все средства поступили своевременно, так? Средства поступили, все у нас законтрактовано, все на бумажном носителе. И уже оборудование, уже у нас какие-то уже оборудование в пути. Цы объекттыл ӕрзылдысты, уыдоны хсӕн кванториум дӕр. Технопаркмӕ цӕудзысты, фондз азӕй 14 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм сывӕллӕттӕ, кӕндзысты наукон-техникон куыст. Сӕхи фӕлвардзысты робототехникӕ ӕмӕ IT-технологиты. Уымӕй уӕлдай ма премьер бабӕрӕг кодта Фыййагдоны, Мичурины ӕмӕ Ногиры скъолаты. Ахуыргӕнӕндӕтты цалцӕг кӕнынц спортивон залтӕ. Аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ног ахуыры азмӕ уыдзысты цӕттӕ. Пока идет сегодня-завтра установка светильников, решетки устанавливают, и после этого уже начнется покрытие. Это последний момент покрытия у нас идет. Материалы все закуплены? Все, да, и стеновые. Сначала постелим, потом уже стеновые пойдут латы. Алагиры аргъуаны та аразынц дзӕнгӕрӕгдон. Уӕвгӕ, аргъуан 1850 азы сарӕзтой, фӕлӕ йӕ дыууынӕм ӕнусы райдиан фехӕлдтой, фӕстаг азты та йӕм се ргом аздӕхтой. Фарон декабры та дзы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ райдтой, ноябрмӕ хъуамӕ фӕуой. Ачыбон ке фӕйдтан, уомӕй аразы дӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ хачанс на аразӕджы плӕнттӕ не ввардтан, еуони рӕсугъд исахӕсгӕнджа. Тускъаты Таймураз ма бабӕрӕг кодта Толдзгуны фельдшерон пункт. Уыд Хъарман-Сындзыхъӕуы. Федта, адӕмы кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй ногтӕм раивыны программӕмӕ гӕсгӕ советон поселочы цы хӕдзар аразынц, уый хӕрзхъӕддзинад. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй цалынмӕ объекттӕ не сцӕттӕ уой, уӕдмӕ сӕ бӕрӕг кӕндзӕн ӕмӕ уӕлдай цӕст дардзӕн куыстыты хӕрзхъӕддзинадмӕ. Пхалгаты Светлана, Виктория Базгадзе, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ.